أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول سبحانه وتعالى كل نفس ذائقة الموت وقال أيضا كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام وقال أيضا كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه واخلف لنا خيرا منها. Musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe l'islam en weltaniki allahu subhanahu wa ta'ala on tawnuɗo en kadi hande e nde bimbire e hoore ɗe jarrabuyeji tiiɗuɗi muusuɗi ko fi honnu allah subhanahu wa ta'ala jarribanto bani adama ko sabu piiji ndan ko so tawi o yiɗima o jarriboma go'o ɗiɗaɓum ɗum kadi ko jarribantoma ko fi yo yaafuma bakkatuji maɗi tati ko honɗum kadi woni ko o jarriborayma ko fiya ndaare sa wawai muññade tabita yo allah wakku en muñal e hoore ɗi jarrabuyeji ɗi heɓuɗen haray hiɗi ɗuuɗi haray inchallahu kullu insanin yubtala bi qadri imani bani adama fuu bani adama o jarriborte yero embere imanu makko. Musidɓe julɓe tedduɓe e ley konngol laawol kisal haray inchallahu musidɓe meɗen ɓe sukaɓe meɗen fayɓe meɗen miññiraɓe meɗen e karamokojo meɗen ɓe fatiɓe Liberia de wi'a inna lillahi wa inna ilayhi raji'un den toro allah subhanahu wa ta'ala on yo allahu waɗuɓe e ɓen yanɓe shahid ko ɓe yahuno ko fi andugol deftere allah nden e anda sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe ƴetta nde deftere allah ɓe waɗa ka salaji maɓɓe fi wurnitugol ka dina l'islam ɓay allah subhanahu wa ta'ala on o daali wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun o tagirari bani adama o tagirari jinna e yimɓe sina fiyoɓe rewmo a wawata noon rewde allah tawata a andamo ɓe sukaɓe meɗen ɓiɓɓe meɗen ko tawata hino weli ɓeno yawno tigi tigi on fi andugol nde deftere allah tawi ko ɗo allah subhanahu wa ta'ala woni ko nodditirɓe o ceernojo meɗen karamokojo meɗen o acciti golleji makko fop o acciti belanduri aduna fop o ƴetti golle makko ɗen fop o waɗi golle ko annabaɓe nelay waɗayno ko ɗum woni noddangol allah subhanahu wa ta'ala hunjina fayɓe qur'an nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maki khayrukum man ta'allama al-qur'ana wa allama ko ɓuri moƴƴude e moɗon on fuu moɗon ko on janguɗo qur'an ha faami o faamini nde goɗɗo go kadi. Musidɓe julɓe tedduɓe haray oɗo o lutti e ɗum ɗo haray neɗɗo fo neɗɗo non ko wuurɗa e muɗum kon koye hoore ɗum kawni ko allah subhanahu wa ta'ala ƴettitayma haray ɗum ɗo ko battane moƴƴo yo allah okka en fuu meɗen battane moƴƴo ɓe sukaɓe meɗen e o karamokojo meɗen fatiɓe Liberia haray yo allah on fewni en yaafoɓe yo allah wattiduɓe yanɓe shahide hara ko sayyidu shuhada ɗum ko Hamza bun Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Musidɓe julɓe tedduɓe laawol kisal hino waɗni ɗon hiɓe mari programme jumaje ɗen fop à partir de 21h45 l'heure de Paris haray waɗugol yewtere l'islam ɗum ko anda ɗum e jumaje ɗen fof haray hande ɗen programme no karamokoɓe meɗen tedduɓe meɗen oustaz Mouhamadou Wuri ɓe wontiraɓe men ka meɗen haray inchallahu mawɓen ɓe makay ko yani hino firta ko sati joni en heeɓi o musiba ɗo musiba musuɗo musiba tigi tigi on wonayɗo saabu ko bakkatuji yaafa musiba waɗayɗo tabu tigi tigi on ko darjama on townaka aljannaji haray o liye en waɗu nde yewtere ɗon haray e ley konngol laawol kisal haray en yiltidiri programme on hande hiɗen invite ka radio laawol kisal à partir de 21h45 l'heure Paris no wowiri noon ka radio meɗen ɗo homɓe oustazɓe meɗen mawɓe meɗen tedduɓe meɗen karamokoɓe meɗen andaɓe kadi tolorɓe Liberia hino make oustaz Moustapha hafizahullahu wa ra'ahu da'iman wa abadan lil islami wal muslimin yo allah pooɗu balɗe maɓɓe moƴƴina battane maɓɓe kadi ko ɓe wone dogande l'islam on ko ɓe wone noddande allah subhanahu wa ta'ala satteneji ko woni heɓde muɗum yo allah waɗ ɗum fukkirɗu bakkatu. Hande ka radio meɗen haray ko ɓe woni ko invita ɗon oustaz Moustapha Liberia haray kala humpaɗo ko honɗum fecci Liberia kala humpaɗo ko honno feƴƴiri ɓe fayɓe meɗen ko honno ɓe faturi e ngal duɗal e kamɓe e karamo ko maɓɓe fuu ko honno ɗum ɗo woni ko sumiri haray inchallahu ko ɓe woni invita ka radio ɓe humpitay en yeru ko ɓe wawi humpitade kon hara wona nani hara nayen heɓu o musiba ɗo ha gasa wowlen haalaji goo taw hara kadi koye winnanteɓe bakkatu haray ko ɓeɗo noddita ka radio meɗen hande laawol kisal kala humpaɗo ko waɗi Liberia kon e ko honno waɗiri haray himo invita à partir de 21h45 l'heure de Paris inchallahu o humpito ko laaɓi haray e konngol e karamo ko meɗen oustaz Moustapha inchallahu
toloramɓe e Liberia. En toriki Allah yo Allah newnu ɗum ɗon kadi feƴƴa e hoore jam moƴƴere. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗon ko musiba goo. Yo Allah heññumo e meɗen, waɗa ɓe yanɓe shahidi, mawɓe fayɓe ɓen fof kala mo payku mum lutti e muɗum. Yo Allah waɗu hara o suka ɗo ko jaɓɓoytoɗo mawɓe makko ɓen ka aljanna, yawma la yanfa'u malum wala banun illa man ata allaha bi qalbin salim. Si bani adama perdi ɓiɗɗo muɗum, Allah subhanahu wa ta'ala o landoto malaika ɓen, ene on tettoyi piindi ɓernde makko nden, ɓeyna hime waɗi ɗum e yamirore ma. Ene ko honno jiyaɗon o wi, jiya o ɓe yiya mo jiyaɗon o yettima o ruttiki ka maɗa. Allah subhanahu wa ta'ala inna ko onon yo malaikaɓe, ibnu li abdi baytan fil janna wa sammuhu baytal hamdi. Mahane o jihaɗo an ɗo suudu ko aljanna, innon ndun suudu ɗon kay ko suudu yettare. En torike mawɓe fayɓe ɓen fof kala mo payku muɗum lutti e ɗum ɗo, haray ko ɗum ɗo woni ko yela. Mawɓe men ɓen ɓe makay wuuri du nafi wona fere kan haray si maayi. Haray ɗo ɓe fayɓe ɗo en tori Allah yo Allah waɗoyɓe e nedi annabi Ibrahima alayhi salam, o jaɓɓoyo mawɓe maɓɓe ka aljanna. On ƴettino ɓe, Allah luɓi on ɓe, on ƴettiɓe on naɓiɓe fi dina Allah. Tawi ko ton Allah subhanahu wa ta'ala woni ko ƴettiriɓe, yo Allah waɗɓe yanɓe shahidi, innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. Musidɓe julɓe tedduɓe, si ɗum ɗon feƴƴi, haray no humpitorɗon noon adna Allah on fof humpitike. Karamo koɓe meɗen kadi, ceernoɓe meɗen, mawɓe meɗen, yeesoɓe meɗen ka diine, makiteɓe oustaz Bari Sohnon hafizahullah, jibinande lagine, jibinande pita timbi tunni. Haray ko ɓeɗo kadi woni ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko ƴettiti haray hecci hanki e talata on le 17 septembre 2019. Haray ɓeɗo kadi inchallahu haray ko natteteɓe ka meɗen kadi, haray ko hande ka juma ɗo joni bi isnillah woni ko ɓe juulete, ɓe juuleɗo ɓe natte e dimension inchallahu ka meɗen lagine ɓe wattinoye ka village maɓɓe haray timbi Madina. Haray jama on fof min turikeɓe waɗangol ɓe du'a, yaafoɓe, yaafanoɓe, yarloɓe, yarlanoɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe wonino ko aaden gando, ɓe wonino ko aaden mawɗo, faamuɗo, muññiɗo, wawɗo ɓeynugol, wawɗo moɓidirgol, andiraɗo muñal, na poɗantoɗo hunde. Ko yiɗuɗo yo ɓuttu, o yiɗa yo sonku. Ko yiɗuɗo yo fotte, o yiɗa yo lanke. Ko yiɗuɗo yo welde, o yiɗano yo haɓe. Ko on wonno oustaz Bari Sohnon hafizahullah. O men ardinimo e hoore ka dina l'islam, ila o ardina haka woni ɗo min heɓari e juuɗe makko illa khayra, si wona ko moƴƴi. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on o ƴettiti ko jeyi. Allah waɗiɓe sabu juulirdaji boyi darike ɗo. Yo Allah waɗanɓe ɗum ɗo fof ka mandake maɓɓe moƴƴo, yawma la yanfa'u malum wala banun illa man ata allaha bi qalbin salim. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, non ko fatunde. Haray musidɗo meɗen go kadi no fati Alman, on kadi fure on artirama Belgique ɗo. Musidɗo meɗen go kadi mo Dalaba kadi haray booje hino fati ɗo maketeɗo Mouhammadou Mahdiw, on non kadi no fati ɗo. Ko ɗi fureji ɗo tati woni ko juulidete hande inchallahu ka juma ɗo. Haray yurmendeji ɗin hiɗi ɗuuɗi, kono inchallahu moɓɓe makay jaɓu mi jaɓata ɗum wona sayre Allah no. Allah subhanahu wa ta'ala on hoddirino yimɓe hiɓe ronka ardude, kono hara kamɓe woni ko yadata. Allah hoddiri ɓeɗo tato noon ɓe juulidete hande nokku ngotum, ɓe natte kadi e leydi wotiri, ko wonɓe kadi e leñol gotol ka nder dina meɗen kadi. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah fewnu en o yaafo kamɓe fatiɓen, enen kadi yo Allah huuro en ko o yaafora en. Ñande hewtani en ka hewtani ɓe ɗo, yo Allah taw hara enen kadi ko e yaafaɓe, innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray si ɗum ɗo feƴƴi yo ɗum ɗo waɗan en dars, ɗum ɗo wonan en leeson, fi zalika ko sabu ɗum ɗo neɗɗo on ndi hani ko ibratun, ko tasakuye neɗɗo hani wajitade. Ɗum ɗo wonani en dars, en dogiti e ɓeɗo ha hewtiɗo ɓe yehi ɓe acci en ko neɓuɗen wo ko neɓuɗen ko enen kadi woni ko tawtoyta ɓeɗo. En toriki Allah ñande tawoytemɓe wata en tawroyɓe hersa, Allah enen kadi wata en yoɓo hersa. Haray inchallahu haray en e 21h45 on l'heure Paris, haray inchallahu fiyuyen waw humpitade ɓe sukaɓe meɗen ko honno woni ko ɓe fatori, ko honno woni sabu fatagol maɓɓe. Hiɗen andi ko lannu balɗe, kono haray be sabu on heɓo. Haray wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En toriki jama on fo feƴƴingol nde yewtere ɗo, fiyo jama on waw humpitagol ko feƴƴi ton haranayo julɗo wowlu ko anda fi muɗum. Haray ko wonno ka yewtere ɗo ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles, haray e ley konngol Laawol Kisal. min salmini on kala ka wawɗo wonde. Yo Allah ittan kala julɗo jogiiɗo ande, yo Allah sellin kala julɗo nawɗo, yo Allah okkor kala mo jogaaki, yo Allah ɓeydan kala jogiiɗo, yo Allah yurme kala faatiiɗo, yo Allah fewnu kala ɓoyliiɗo. Ntoriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wurne en fodde ɗan gurdam no moƴƴani en, yo Allah ƴettito en ñande tawta ko wala kara woni ko moƴƴani en. Ntoriki Allah, yo Allah waɗu gaburuji meɗen, enen e mawɓe meɗen fof hara ko wendu jeyandu e wenduji aljanna. Yo Allah huure en ko yaafora en, yo Allah waɗu jannatul firdawsil ala geɓal meɗen.
yo Allah yarnoy en ka wendune laaɗo sallllahu alayhi wa sallam ñande tawata jawdi e ɓiɗɗo nafata sina on ardo ka Allah e ɓernde hiɓunde e sirku. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.